Ilulissat timersortarfianiit malinnaaqqalerpugut. Uani unammisut angutit assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorninneerput. Tassaapput Nuuk, Nuummeersoq. Aappaluttunik tuiluarallit. Unammisaat tassaapput Norsaq HC Aasianneersut. Uani unamminermi immikkoortumi siullermi Nuuk siuarsimangaatsialaaleraluareersoq Norsaq HC uteqqikkiartualaaraluarluni angummatigialluinnarpoq målersinnaanermut periarfissat naggataani iluatsissimasuugunikku måli nikingassutaasut immaqa taasinnanngorsimasinnaagaluarpoq. Qanoq issanerpoq uani unammineq immikkoortup aappaa. Tassa aatsaannguaq aamma nuannaajallatsitaalaaratta maani. Uuma inuuissiortup oqaluttuoqatima ernerata nukarliup. Højttalerini aqutsisuk kissaateqariartorfigisimavai inuuissiortup peqqullugu. Aa, ilaa taannami meeraq. Aappillertitaalaarputit. Ilaa. Mikrofonikkullu oqalaarluni. Aap, unammineq malinnaaffigeqqinniartigu. Norsaq HC massakkut arsaq ingerlappaat. Karl Brandt, Mads Henrik Jakobsen, aap, Nuka Rein. Nuup isersimaqqaartartuutut taakkius taaneqarsinnaalluarnikuusut maannakkut isersimaqqaartinneqanngillat. Pissanganarporlu uani immikkoortumi aappaani qanoq taanna sunniuteqassanersoq. Aajuna. Aajuna. Assa. Aamma målinik Nuummi isertinneqarsimavoq. Tassa Josef Kenneth Frederiksen. Qangatalaariarluni Karl Brandt isertitsivoq. Måli nikingassutaasut pingasuinnanngorput unammineq ammalluinnarniarnersoruna. Qulaaterujussuartoorpoq kisianni tigummineqalaaraluarami. Timersortitsiniarsimagunarput uani unamminermi aqutsisuusut Inaq Petersen kiisalu Alfred Lyberth. Norsaq HC arsaq massakkut ingerlappaat Karl Brandt, Mads Henrik Jakobsen, Aqqa Nuka Reimer. Arlaannik aallartitsiniarsimassapput taanna aallarteqqippaat. Isuanut ammarpaat. Straffiusariaqarpoq. Suu. Minutsit marlunnik anisitaassooq pinngitsoorani. Taamaattarput allat. Kisianni anisitaasoqanngilaq. Suu. Malittarisassat malinneqartigisimasuuppata immaqa anisitaasimassagaluarpoq. Ilaa. Allat takusaqarpugut taamaalisoqaraangat anisitaasut. Mads Henrik Jakobsen. Unamminerup taama pingaaruteqartiginerani tamakkua. Atortussaanngilaq. Atorsinnaanngillat. Suu. Angummassinnaanermi ingammik målinik pingasunik kinguaqqanermi. Aappassaa iluatsinngilaa taanna. Tassa aqagu SAK-mut Norsaq HC unammisussaavoq. Taamaattumik pissanganarpoq tassa trinngorniunnissamut anguniutikannertut oqaatigineqarsinnaasumik. NÛK. Iserluarnikuurujussuuvoq una inuusuttorpasittoq Nuummeersoq Niklas Kleist Andersen. Aamma Kleist Andersenip nukaa. Aajuna. Taannaqami una angajulisarpoq. Norsaq HC periarfissarsilluarpoq. Karl Brandt. Isertippaa. Målinik nikingassutaasut marluinnanngorput. NÛK sukkasoorujussuarmik arsaq massakkut ingerlappaat. Assersuinermi aamma pimoorussarpasinneruleqqagamik Norsaq HC-kkut immikkoortumi siullermi Nuup assersuinikkut sukataarnerunera malunnarami maannakkut Norsaq HC-p immikkoortup aappaani sakkortunerusumik assiiniarsarineq ingerlatileqqavaat. NÛK periarfissarsilluarpoq. Soorlu uani arsarput suu. Suu, marloriartiorpoq. Aamma Norsaq HC. Abelsen Petersen iserluarnikoorujussuuvoq. Pissanganarpoq unammineq taamatut naligiiffigiartuinnassappat målimiittut pikkorissut marluk. Uani qanoq imminnut aamma unammisinnaatigissanerat takussallugu tassa Josef Kenneth Frederiksen aamma maannakkut Nuup målimi isersimatinneqalersimavoq. Sukkatsileraluaqaat massakkut Rene Abelsen Petersen ilani eqqisseqqulaaramigit. Tassa unamminerni siullerni Norsaq HC-p iluatsilluartarpaa sukkassuseq nammineq aqussinnaasartik atorlugu målit ammariartuaarujoorlugit tassanngaanniit sukkatseriasaarnikkut soorlu. Iluatsippoq, målimik nikingassutaasoq ataasinnaanngorpoq. Pituaq Reimer, pingajussaat isertitsisoq. Isertippaa. Nuuk. Christoffer. 18-eraartillugu Christoffer Kornum. Kornum. Norsaq HC. Mads Henrik Timersortarfik Jakobsen. Tillattaaleqaat unammisut. Karl Brandt. Aqqanuka Reimer. Aallartitsiniarput. Karl Brandt, Aqqanuka Reimer. Taama timersortarfik innungaatsialeriartorami soqarfiup kingunerileriarmagu. Isertippaa Mads Henrik Jakobsen, tallimaqarluni, tallimassaa isertitsivoq. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Arfinilissaat isertitsivoq Mads Henrik Jakobsen, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Aqqanuka Reimer. Anistaagallarpoq Aqqanuka Reimer, nummer 5. Nuuk. Inummit ataatsimik amerlanerullutik maannakkut, minutsini marlunni inummit ataatsimik amerlanerullutik periarfissarsiulerput. Noah John Davidsen kiisalu Malik Kleist Andersen maannakkut isertinneqarput, qeqqani aqutsisuliallugu Christoffer Kornum. Qanormita. Noah John Davidsen. Ammarujuppaat, ala. Måliteqqorpiarpiarpiaanut. Arsaq isersimasuuguni kusanartorujuisimassagaluarpoq. Malik Rosing, Norsaq HC-ni isertinneqarpoq. Una isertitsinermik kinguneqassappat unammisut naligiilertussanngussapput. Unammineq pissanganarsiartuaarusaaginnaavinnikoq pissanganarserivissoq naligiilissappata. Norsaq HC, Malik Rosing, Karl Henrik Jakobsen, Karl Brandt. Dommerit talinni kivippai. Malik Brandt. Rosing. Malik Rosing isertitsivoq. Unammisut naligiilerput pingaarutilimmik Malik Rosing uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Norsaq uteqqippoq. Pointinillu marlunnik periarfissarsiornissaminut periarfissagissaartorujussuanngorluni. Nuuk, isuaniik, assaarimi. Rene Abelsen Petersen. Sassarterluarnermigut. KNR-imi qamani nakkutilliisunut akornusiimmata angajoqqaat maaniittuutillit meeqqanik cafeteriami meeqqat toquffammata. Isumagilaarsigit. Minutsit arfineq-marluk ingerlariiginnartut. Målit sisamanik kinguaqqasimaneq Norsaq HC-p anigorpaa maannakkut. Unammisut naligiilerput Karl Brandt. Ikinnerugaluallarmataluunniit. Isertippaa. Ikinnerugaluallaramilluunniit siuarput maannakkut. Norsaq HC sukkasuurujummik ingerlappaat isuaniillu Rene. Rene Abelsen Petersen. Timersortarfik innullualaarpoq maannakkut. Norsaq HC siuarsimalerpoq. Minutsit arfineq-pingajussaat anguneqaliivittoq. Qanormita. Uani isertitsisinnaassagunik målit nikingassutaasut marlunngortussanngussapput. Malik Rosing. Karl Brandt. Pissorujussuariarluni isertitsingajalluinnarpoq. Arnali pasilaarami. Dommeriusut oqaloqatigeeqqaalaassapput uani pisoq qanoq kinguneqartinneqassanersoq. Oqaloqatigiissutigereerpassuk. Aalajangiisoqassaaq taannalu pissanganarpoq aamma minutsini marlunnik Malik Kleist Andersen anisitaassutigivaat taanna. Nummer 8, Malik Kleist Andersen. Norsap uteqqinneranut Nuummut taanna akueriminaassinnaassooq. Unammineq pissanganariarseqqiinnarpoq taamaasilluni. Norsaq HC marlunnik pointinnissimanut periarfissanngitsoornerulaartut massakkut oqaasigineqarsinnaavoq pissutigalugu målimik ataatsimik siuaqqavoq. Sukakkaluttuinnarput. Isuatigut. Isuani. Malik Rosing. Malik Rosing. Isertitami aappassaat isertippaa. Team timeout. Nuuk. Qanormita oqaasissaqassappat. Malik Rosing. Malik, Noah, John Bruno. Ali og Ole har sendt det over på højre bak. Ali og kommer ud. Imano. Marner. Så kommer Linde ind. Jeg går ud. Opmærksom på, at I skal komme ud og bytte. Så kommer vi ind. Drenge, masser af tid. Masser af overskud. Vi brænder alt, hvad vi skyder på lige nu. Stille og roligt. Hop op. Skyd. Score. Okay, bare kig på ham. Han er en sprællemand. Ja, han laver fucking sprællemand, for nu lagt under ham. Okay? Eller over Så drenge, stille og roligt. Vi løber anbølgerne. Kæmper i forsvaret. Ikke nogen 2 minutter, og så kommer vi videre igen. Okay? Kom nu, drenge. Hey! Kom så, drenge. Kom så. Hey! Aap, tassa periarfissat, periarfissannguuttut. René Abelsen Petersenip piareersimalluarluni, pikkorilluni, assaqattaagai, taakku allanngortikkusunneqarput, maannakkut Bruno Sandgreen kiisalu Noah John Davidsen isertinneqarput. Imaanoorarlu. Minutsit 21-annanngungajalerput maannakkut Nuuk unamminerup annerpaartaani siuarsimareerluni, anguteqqammerluni, katatseqqammerpoq målinik marlunnik. Qanormita ingerlatissappat Noah John Davidsen. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlunga assersuisoqarsimammat. Malunniuterikatappoq aasiit Noah John Davidsen isernera. Bruno Sandgreen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma ippassarli René Abelsen Petersenip straffinik isertitsigineqanngivissornikuuvoq. Tupinnarpoq. Arsamut atuaasinnaallaqqissusersua. Norsaq HC arsaq massakkut ingerlappaat. Aqqanuka Raima. Nuuk assersuinermi inissilluartulerpasippoq. Tassa unammineq ammalluinnarpoq maannakkut. Målmandit aalajangersinnaavaat unamminerup naggataani inernera. NÛK målmandi anillatseriarlugu Christoffer Kuhn isertippaat. Qanormita. Noah John Davidsen. Aamma straffissapput. Tassa titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq attorlugu assersueqattaarpoq, ukua iserneranaas malunnarpoq assut. Tamatumuunakkut. Qanormita. Malik Kleist Andersen isertitseriarnissaminut piareersarpoq. René Abelsen Petersen. Ala, tamatumuunakkut qulaatigut iluatsillugu. Malik Kleist Andersenip isertitami arfinilissaat. Malik Kleist Andersen. Isertillugu målinik nikingassutaasoq ataasinnanngortippaat. Uani qasujaassuseq unamminerup naajartulernerani pingaarutilerujussuusimassooq. Qasujaannerit marlunnik pointinnannissamut assaa. Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq, NÛK sukkasoriunnaarsaa aallartitsivoq. Tassa ulapilaalersoramik Nuuk arsartui maannakkut. Suu. Kinguaqqalerneq taanna ulapputigisuulerpaat. Illuatungaani Immikkoortumi siullermi Norsaq HC ulapillutik arsarnerminni arsaq annaasaqattaarnikuuaat, taamaattumik immikkoortup aappaanut muminnermi eqqartorsimasinnaavaat nammineq sukkassuseq aqussinnaasartik atorlugu arsarnissartik. Aamma taanna atoramikku iluatsipput. Suu. Maannakkut målinik pingasunik siuarsimasinnaanngorput. Nuuk sukkasuumik saassussivoq. Arsaq sukkatteriasaartarpoq. Isuaniik. Aninnerpaa. Aap, aamma titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Rene Abelsen Petersen assorsuaq arsarluarpoq. Straffeqqilerpoq maannakkut tamatumuunakkut Noah John Davidsen. Isertippaalu Noah John Davidsen. Isertitami tallimassaat. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Mads Henrik Jakobsen, Aqanuka Reimer, Karl Brandt massakkut arsaq ingerlappaat. Arlaannik aallartitsiniarsimanerput aajuku. Aqanuka Reimer. Maluginiagaaq malillugu Saatsiaq titarnerup killinganiittoq isukanneranut inissilluni. Ai, minutsini marlunni misitaasoqartussaassooq. Aamma taamaappoq. Suu. Aqanuka Reimer minutsini marlunni misitaavoq. Unammisut naligiilersillugit Imaanooraq Lennert isertitsivoq. Naligiilertoqarnerup kingorna Ilulissat Timersortarfiat nippattorujussuanngorpoq, aamma inuit isaangaatsialersimapput. Tullinnguullutik unammiumaarmata nunaqqataat Ilulissarmiut nalunaaqutaq arfinermut arnat inersimasut unammiumaarput K-33 Qaqortumeersoq kiisalu aamma Nagdlunguaq aaqqissuisut Ilulissaneersoq kiisalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aamma Nagdlunguup angutitai unammiumaarput unammissillugit GSS-ip angutitai. Malik Rosing, Mads Henrik Jakobsen. Assersuaqqinnarpaa. Assersuineq Noah John. Ummerajuna. Ai, titarneq killianngitsoq tummarpaa. Suu. Ersikkami. Norsaq HC eqqissillutik arsaq maanna ingerlaterujoorpaat. Karl Brandt. Mads Henrik Jakobsen, Malik Rosing. Aallartitsipput. Karl Brandt. Assa. Tangatangaatsiariarluni. NÛK sukkasoorujussuarmik isertitseriaavoq. Aammalu isertillugu. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Unammineq naligiissilersillugu. Målit nikingassutaasut marlunngortikkaluaramikkit, Noah Johnikkut, Brunukkut, Malikkut isaateqqikkamikkit angummatipiloqqipput. Assersuinermi taakkua inissisimalluartorujussuunikuupput immikkoortumi siullermi. Nuullu siuaqqalingaatsiarneranut aamma taanna pissutaaqataasorujussuunikuuvoq. Karl Brandt. Mads Henrik Jakobsen, Karl Brandt. Aqanuka Reimer, isertillugulu iserniutaa. Taarserpaa inisitaanini. Ilumut. Noah John Davidsen. Susoqanngilaq. Au. Sakkortunaalaaramiuk. Ja. Arsaq sukkatsippoq. Inuit nippapput, qanormita Malik Kleist Andersen, assa. Sakkortoorsuarmik isertippaa. Isertitami arfineq-pingajussaat Maliup. Isertitsivoq nummer 8, Malik Kleist Andersen. Naligiilluinnarput 23-23 minutsit 16-innguliivinneranni. Aqqalunuka Jakobsen isuanut inissippoq Norsaq HC-mi. Aqqanuka Reimer, Karl Brandt. Aqqanuka Reimer, Karl Brandt. Malik Rosing. Målimiittup asserluaraluaraa tigummineqarmat. Frikast. Qanoq kalaallisut taasarnerpaat? Frikast. Aajuna. Asserluaqqissaarlugu suli aajuna. Malik Davidsen. Målimiittup piareersimalluarpoq kisianni susoqarnialernerpa. Immaqa titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummarsimavaa. Aap, tummarsimagunarmagu. Måleriarnertaa akornuserneqarsimammat. Malik Davidsen. Aa, naamik. Aa, titarneq qanoruna. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq Maliup Davidsenip tummarmagu. Aap. Norsaq HC-nik aniartorpoq kisianni annerpoq aamma nammineq. Aap. Nalingeeqaat maannakkut minutsit 17-innguliivissut ingerlareerneranni. Muminnermi målinik sisamanik Nuuk siuaqqanikuuvoq. NÛK-p naatsorsuutigisimagunanngikkaluarpaa taamannak. Malik naatsorsuutigisinnaavara. Tigusivoq. NÛK. Taassuma unitsinniarsarinissaanut tunngaaqataannaavoq. Uani team timeoutimi eqqartorneqarsinnaasoq. Sukkasoorujussuarmik utimut liortortaqattaaleratsigit. Angreb aamma sivikillinermut ingerlaannaq sanasaqattaalerassi. Arriillinermut aamma sukkanerulaartariaqarpoq. Aap, tamatuma anersaartortunaarnerluta timeoutitut. Sivisuallaamik isersimatitsisorpunga, arsartut atannguaq Kaalian isumaqaqaalaasut anersaartoqaqalaarujussuutit. Taakku angreb sivittulaarlugu forsvarimut aamma uternermut sukkatsilaarluta ilaa. Angreb ilumoorneq aqiitsuararsuusarpoq. Arlaat sukkanerutigisut. Taamaattunik qulinik. Passeraangatta forsvarinu qanippallaarunnaarluta tunniussaaruttaarama. Aqutsisuat immaqami sungiusaasuusimasinnaavoq uani Norsaq HC-mi Lars Peter Mølgaard inguatsiarpoq. Isumatusaarpoq aamma unamminerup naajartulernerani Karl Brandt pingaarutilerujussuarmik inisseriaannaavoq. Taamaattumik sipaalaarpaat. Nalingileqqissinnaapput maannakkut. Kisianni aamma Nuummi ukua isertinneqaqqittut assersuillualeramik unammineq mumiseqqipallalaarpaat. Suu. Målinik marlunnik kinguaqqalernermi uku isertinneqarput. Titarnerup tullianut tunniusseraluarpoq iluatsinneqanngilaq. Nuut. Oqaloqatigeqqaalaartussanngorpoq dommeri qanoq pisoqarnera eqqartoqqaalaariarlugu. Aap Nuummut aamma passakkamiuk Saatsiaq Nutaajip taamaattumik Nuummiut arsaq siulliuffigivaat. Suu. Målinik marlunnik siuarsimalersinnaaneq. Uani qanormita. NÛK eqqissillutik arsammik aallartitsipput. Tassa minutsit marluk pinngitsoorani. Mads Henrik Jakobsen minutsini marlunnik anissitaavoq assorsuaq. Malik Lars Andersenip iseqqinnini iluatsippaa. Noah John Davidsen. Aamma taamatut. Kingullermik aamma taamatut straffemik isertitsigami. Karl Brandt massakkut isertinneqarpoq pituarlu anisinneqarluni. Arsaq nuannerseqqinnerussuuku taarserteqqilaarnianngitsoq asuki. Timersoortarfik nippasimaartileraluallaramik. Ilaa kisianni aamma nuanneq. Suu, ilaana. Uku unammisut. Malik Rosing. Assa. Isertippaa. Anuka Reimer. Isertitami tallimassaat. Noah John Davidsen. Norsaq HC-mi nummer 5, Ankermik Reimer. Norsaq HC 34. NÛK aallartitsipput Bruno Sandgreen. Suanut. Immanuel Lennert isertillugulu. Immanuel aamma periarfissanik tunitikkaangami uani unammersuarnermi atorluarluartarpai Immanuel Lennertip. Unamminermi isertitami pingajussaat. Norsaq HC arsamik ingerlatsipput. Aqqanuka Reimer. Malik Rosing. Målimiittoq. Qujanarlugu. Malik Kleist isuanullu. Annappaa Renip. Rene Abelsen Petersen isertuartorujussuuvoq. Anisimmaqqaarnikuugaluarluni. Målerialivinneranut utaqqilluarsinnarlugu. Ila. Pulariarnera kusanartorujuugaluarpoq Maliklli. Renilli asserluaqqinnaarpaa. Minutsit 10 inorlugit amigaataalersut Norsaq HC målinik marlunnik kinguaqqanini. Aqqanuka Reimer isertippaa. Assa. Takusussaaffigissumik tigusivoraasiit Aqqanuka Reimer. NÛK. Aqqanuka Reimer. Titarnerp tummarsimaneqarsimammat Nuuk strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Tamatumuunakkut Malik Kleist Andersen. Iluatsillugulu. Iluatsillugulu. Uani unamminermi isertitami qulissaat. Ja. Malik Kleist Andersen. Assa. Isertippaa. Malik Kleist Andersen. Unamminerup inernera peqqutaalluni immaqa Malik Kleist Andersen. Ila. Unammilluarnerpaatut toqqagaariaannaavoq maannakkumut. Assersuinermi ingerlalluartorujussuusarpoq aammalu. Saassussinermi. Saassussinermi nammineq periarfissarsiornermi saniatigut aamma ilinnut periarfissarsiulluartaramigit. Ila. Norsaq HC sukkasoorujummik arsaq ingerlallugu periarfissarsiorput. Malik Rosing. Qeqqanut tunniuteriaraanngajakkami ammaraluarpormi aamma. Tigummineqarsimammat. Frikast. Mads Henrik Jakobsen, Malik Rosing, Karl Brandt, Mads Henrik Jakobsen, Malik Rosing periarfissarsiorpoq. Taakku kusanaq. Aamma isertippaa. Brian Kvist. Målinik ingerlataasoq ataasiinnanngorpoq. Unammineq pissanganarsiartuaaq. Naannaaviusarput. Ila. Immikkoortumi aappaani. Suu. Angummatipiloornikuuvoq Norsaq HC Nuuk målinik sisamanik siuaqqareersoq. Tupaallatsitaalaartorujussuupput. Suu. Isiginnaarlugilluunniit aamma uninngaveerunnarpoq. Malik Kleist Andersen, Bruno Sandgreen. Assa. Pernaammik uani unamminermi Bruno Sandgreen isertitsivoq. Aappassaa. Aappassaa isertitsivoq. Norsaq HC arsamik massakkut ingerlatsipput, aajuna isuani. Pituminiarannguaq takunngitsoq tarralaarpasikkamik. Ila. Ammarunaraluarpoq. Minutsit arfineq-marluinnanngorput. Måli ataasiinnanngorsinnaavoq, aap. Pressimi aallartitsipput. Mads Henrik Jakobsen, Malik Rosing. Dommerit talitik napparpaat. Målimiittoq iserteqqinneqarsimasoq. Ingerlaannarluni assiivoq. Skifte. NÛK arsamik aallartitsipput. Røde Krydsimik aallartitsipput overgangeriartoq. Naa, 1 minuteriartoqqippoq. Rune Sandgren isuanut. Imaanooraq. Rene Abelsen Petersen. Aserluartorujussuuvoq ullumikkut Renep. Ila. Renep assigisaqattaarneratigut Norsaq HC aamma angummakkiartortorujussuunikuuvoq. Immikkoortumi uani Rene arsarluaqaaq. Ummari. Norsaq HC. Karl Brandt. Assersuineq iluatsilluarpaat Nuummiut. NUK arsamik aallartitsipput. Ukapaaterujussuaq. Rune Sandgren pingajussaat. Team timeout, Norsaq HC. Nummer 6, Bruno Sandgren. Norsaq HC, team timeout. Ujarpattaalersoqqangatta massakkut. Forsvarimi aamma ikioqatigiikkunnaaratta avissaartuutileramik. Aap. GSS muujorpaat. Aap. GSS-ernata utertarpoq, peertuarsuarmik nalunnginnamikku sukkasuumik. Aamma ajuippat Malik bakkingorsinnaavoq venstre bakkimi, misilillugu. Kaale qasuersaassagunani bakkimukaannarluni anillattariaqarani. Taalaarisi nammineq måleriaqattaarisi. GSS, Store Kryds, marker. Sut! Ja, nippappoq. Tassa Norsaq HC angumanniarsarisut maannakkut malinnaaffigaagut. Norsaq. Team timeoutimik tunniutiinnarnialikkersaanngitsorujussuit tusareerpasi. Norsaq HC. Aamma Nuup assersuinini maannakkut iluatseqqavaa. Målimiittorlu aamma. Ai. Isertippaalu. Karl Brandt. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput. NÛK. Arsaq massakkut ingerlappaat. Bruno. Malik Kleist Andersen. Noah John Davidsen. Bruno Sandgren. Tassa Nuuk uani pointinik marlunnik pissarsissagunik fire pointertussaavoq. Plussikippoq. René. Abelsen Petersen. Arsarluartorujussuuvoq. Abelsen Petersen. Eqqaareernikuusattut tassa pointilersornerit målillu eqqarsaatigissagaanni Nuuk marlunnik ajugaassagunik marlunnik pointinnattussaavoq, fire pointertussaavoq. GSS-ilu aamma maannakkut fire pointeqqavoq, GSS Nagdlunguamoortussaavoq, aqagulu Nuuk GSS-imoortussaalluni. Målimi nikingassutaasoq qutaasinnanngorpoq. Sukkasuumik saassussipput. Aammalu isertillugu. Mads Henrik isertitsisuuvoq aatsaaginnaq. Naa, annertoqarpoq. Kiilaroortissimaguni minutsini marlunni anisitaasoqartussaassooq. Aamma dommerinut nalilersuipallulaarput kiinaruinerit aamma ilaannikkut. Uani takusinnaavarput. Aappaluttumik nittarsaassiffigineqarsinnaasarmata. Minutsit marluk anisinneqarpoq. Malik Kleist Andersen. Aappassaat minutsini marlunni anisitaavoq. Norsaq HC-p iluaqutigilluarsinnaavaa uunga uani unamminermi angummassinnaanerminut Nuup inummit ataatsimik ikinnerulernerat. Yes, Norsaq HC arsaq ingerlappaat massakkut. Suna ammarpoq. Målimiittorli piareersimalluarpoq Rashid Salik skifte. Salik ajornaqaaq. Målimiittuusut takutitsilluaqattaarsuarput, holdini tamani unammersuaqattaartuni. Unammersuarnerup ingerlanerani. Ja. NÛK periarfissarsiorpoq. Norsaq tassa siulliunniuffiginerani Nuuk siulliuffigaa maannakkut. Rune Sandgren. Noah John Davidsen. Isuanut. Iluatsinnagu. Noah John Davidsen periarfissarujussuarmik tunniussigaluarpoq. Isuanut. Malik Rosing. Malik Rosing. Assa. Isertippaa. Målimi nikingassutaasoq ataaseq minutsit ataasiinnanngulivinnerani. Unammineq naligiiffioqaaq immikkoortup aappaani annerusumik taanna ingerlanneqalerpoq. Noah John Davidsen immikkut paarineqalerpoq minutsimi kingullermi. Qanormita Nuuk ammaaniarsarissuaq sivitsoriartulaalerpoq, dommerit talini kivinnarianngorpaat. Assersuineq iluatsippoq. Sekundit 50-iinnanngorput. Målimi nikingassutaasoq ataaseq målimiittup aalajangiissanerpaa. Isertippaalu. Rune Sandgren aalajangiisuuvoq uani unamminermi. Karl Brandt. Assa, isertippaalu. Karl Brandt. Sekundit 20-innanngulivipput målimi nikingassutaasoq ataaseq sassartertariaqalissapput Norsaq HC-miut. Tunumut tunniunneqaraangat aamma dommerit siggartarami. Anivoq. Sekundit 12-iinnanngorput, sakkasumik saassussinikkut unammineq naligiiffiulersinnaavoq. Isuata tungaatigut qeqqanut. Straffersut isertitseriartussanngorput, sekundit ataasiinnanngortorlu. Norsaq HC akiuuttorujussuulluni unamminermut naligiisitsileriaannaapput maannakkut, målmandi aalajangersinnaavaa aammali Mads Henrik Jakobsenip aamma aalajangersinnaavaa unamminerup qanoq inerneqarumaarnissaa. Norsaq HC-kkut akiuulluaqaat immikkoortup aappaani. Nuka, aqqa Nuka Reimer annersimavoq. Annersimaneratoq. Ajornerunani. Ajornerunani ilaa. Tassa aqagu SAK-mut Norsaq HC pingaarutilimmi aamma unammisussaavoq. Bronzennanniunnermut anngussinnaaneq taanna eqqarsaatigalugu. Uani ataatsimik pointinnassaguni Norsaq HC SAK-mut aqagu naligiinnarneq naammagisussaavaa bronzennanniunnermut anngutissaguni. Qanormita? Mads Henrik Jakobsen isertitserialerpoq, Salik NÛK målmandiulluni. Aammalu isertittuvoq. Mads Henrik Jakobsen aalajangiisuuvoq uani unamminerup naligiiffiulluni inissinneranut, taamaasilluni Nuuk finalimut anngussinnaanerminut periarfissaaruppoq. Aasiammiut nuannapput ilimagaara Aasianni. Ila. Immaqalumi Aasiammiut aamma Aasianniinngikkaluartut nuannaaqataasorujussuunissaat. Tassa timersorneq taamaakkami ila. Ilumut nuanneq. Nalunartoqartuaannarami nuannequtaa timersorneq taamaannera. Uku unammisut nuannisartitseqaat. Assorsuaq immikkoortup aappaani Norsaq HC-p qarasamik nillertumik qarasaqarnini iluaqutigersuarpaa aamma minnerunngitsumik målimiittuusoq René Abelsen Petersen assigisaqattaartorujussuunikuuvoq. Taajuminaatilaarpara kina ullumikkut. Tassami Nuummiussaguni Malik Klaas Andersenniunngitsoorsinnaanngilaq. Ja, kisiannili uani unamminermut nalinngisitsilernermi målimiittoq René Abelsen Petersen assigisaqattaartorujussuunikuuvoq. Suu. Kisiannili aamma Karl Brandt qulingiluaraarpoq kiisami Mads Henrik Jakobsen aamma arfineq-pingasoraarluni. Atagu kinami taava? Nummer 5, Norsaq HC-miittoq Aqanuka Reimer. Aqanuka Reimer. Ainga. Annersimasoq. Suu. Aqanuka Reimeri. Suu. Arfinilinnik isertitsivoq kisiannili unamminerup arsaannerup sukkassusaanut. Taavalu assersuinermi ingammik aamma isiginiarneqarluarsimanera pissutaalluni unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Neriuppunga aqagumut piareersimasinnaassasoq Aqanuka Reimeri. Unamminerup pissanganaqisup naammassereernerani Nuummeersup 31-raartup kiisalu Norsaq HC-p aamma 31-raartup naammassereernera tamaanga killitseriarlugu unamminerup tullia aallarteqqilerpat isiginnaaqqinniarisi.